Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Aqzawq ma, nawr ngaq-anr maqdawq-a. Yufma ma-eu lof-aer jeur-ir luf-eu, pyurshuir bi-awr nae maqzeur khof nya-eu aryamq, ngae tae bi dzeur jir le lar. Aqyawf ngaq, nawr ngaq-anr maqdawq-a. Yufma ma-eu lof-aer jeur-ir luf-eu, pyurshuir bi-awr nae maqzeur khof nya-eu aryamq, ngae tae bi dzeur jir le lar. Miqyaer gharduq ir-awr, Miqyaer gharduq ur-ir nar, Miqyaer nawq-anr bosav laf taef-a. Miqyaer gharduq daef-awr, Miqyaer gharduq lawrnaeq nar, Miqyaer nawq-anr ngaeqghae naeqlar hawr, guiqlanq baw taef-a. Aqyawf ngaq, nawr ngaq-anr maqdawq-a. Yufma ma-eu lof-aer jeur-ir luf-eu, pyurshuir bi-awr nae maqzeur khof nya-eu aryamq, ngae tae bi dzeur jir le lar. Miqyaer gharduq ir-awr, Miqyaer gharduq mr-ir nar, Miqyaer nawq-anr bosav laf taef-a. Miqyaer gharduq daef-awr, Miqyaer gharduq lawrnaeq nar, Miqyaer nawq-anr ngaeqghae naeqlar hawr, guiqlanq baw taef-a. Miqyaer gharduq mr-ir nar, Miqyaer nawq-anr bosav laf taef-a. Miqyaer gharduq daef-awr, Miqyaer gharduq lawrnaeq nar, Miqyaer nawq-anr ngaeqghae naeqlar hawr, guiqlanq baw taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq-awr uqduq tanq ma. Tsawrjeuq tsawrca maqtser pav-aer Aqkaqyaq laer ghae-euq nar, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Nawmaf yawqnan navluf yawdaef daef-eu lafkhoer mrmr-aer sharshar-aer jawrluf-eu lafkhoer, Miqyaer-euq guiqlanq maqcaevler nyani narhaq luf-eu deuq yawqghaq navluf-eu khoertav javluf-ur. Yawqghaq navluf naqlaeq laeq-eu tsawrhaq maqpyeuf-aer, naqbawr naqpaf tur-eu tsawrhaq maqpyeuf-aer, yawdaef daef-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq yanya ni, Miqyaer-euq dawqkawq nawq-anr taf-eu dawqkawq nawr ya nar hageuf paq-aer ghae-eu deuq, nawr ya nar hageuf paq-aer ghae-eu dawqdeuq-anr maqaer, yawsanrkhof deuq-anr maqaer, narhaq geuf-awr caw tae luf-eu deuq, maqaer jircoer-eu nuisar of-eu jeq hawr-eu bawle yale-eu guiqlanq yanya taef-a. Aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer, yawsanrkhof biftaq aertaq yaf-eu lof-aer, yawsanrkhof-euq laftav maqjawr, yawsanrkhof-anr naqlaeq maqlaeq ni, yawsanrkhof-euq lafov jawr-awr, yawsanrkhof aer-eu lof-aer daefcaw mrcaw-eu tsawrhaq deuq-aq, Aqkaqyaq-euq dawqdaq jav-eu lof-aer guiqlanq jaq ngae maqjir, ghaqkhav jaq ngae maqloq laer daqtaq-eu mae. Teubaqda nae yawqnan navluf dovlar luf-eu yawqha-euq tsawrjeuq tsawrca aqkaq-euq dawq-anr nae Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu deuq-anr yawmuiq-aer narhaq geuf-awq. Miqyaer aqdui tsawrhaqzaq-anr baetaq-euq heu-aq, aqyawf-euq dawq-anr bi narhaq-awr, aqyawf-anr uqduq bi tawq-awr, aqyawf-euq gar bimr-eu laer aqdui-anr baetaq-euq mae. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr yawdaef daef-eu tsawrhaq, heuzir daef ngae khawf, nuisar of-eu jeq yaya-eu uqtaf, aqkar kayir lafkhoer mqtav mirkhanq-anr mqmaq maqbyav yazir Miqyaer naeq-aer yajawr mae. Nymq-mr mirtsaq khoertav jawr-eu heu-aq, nuisar of-eu jeq maqjav-a. Laqkhaq caer-eu jeq maqjav. Nar-eu gawr-eu shaq-eu yanq-eu tiqjawr-iq maqcaevler ni yadaq yapi luf-eu mae. Teu uqtaf, tiqnan sar-ir tiqnan mawqle mawqle-aer noeqtmq duq tiqjeq-iq maqjav ni yashir byov-awr, daef-eu saflar khawf dav-eu siqbur lanma-anr yapuf ir-eu mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr jan-awr daef-eu tsawrhaq, heuzir daef-eu lof-aer aqkar kayir lafkhoer khawf, mqmaq maqbyav yazir laqkhaq caerdaev-euq maqjir ni yadaef yajawr ler mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, heuzir taef-aer daef-awr jir-eu maqngeur-a. Tsawrhaqzaq tiqpav na deuq sharnoeq-eu shir nar-aq jir mae. Cawshir saqbyaev maqnoeq-ar, yaqcoeq shir jirjov laer, argan shir lawrbaer suf laer, Aqkaqyaq-euq dawqdaq jav mae tawr laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer noeq-eu teu-aq, maqtsaq-a. Shir nar shir byov jir-eu maqngeur-a. Nymq-mr ghawrmawr heumawr shir byov khawf, ghawrmawr yawshuif tiqpov parbi ghofdaef lar-awr, nawq nae kharmr kharshar-euq lof-aer Miqyaer yarkhaq darnaeq laf-eu mae. Nymq-mr nawr daefluf ngae, nawq nae kharmr taq-euq jeq nawr yayaeq taef-a laer, Jarlif aqdui-anr toeqmaeq naeqlaf-euq mae. Teumirnae, nymq-mr daefluf-eu heu aryaer huiqdui dui mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq shiqshaq jir ghawrmawr heu shirnya khawf, aqdui-euq lafkhoer daefluf jawrluf-eu daef-eu saflar tiqjawr-iq maqshir-a. Teubaqda nae shir khawf yawshuif shuif laer tiqpov parya ghofdaef lar-eu baqdanae, Yeqsur-anr maqjan nar noeqtmq duq maqjav-a. Teumirnae, heugar narhaq-awr Yeqsur-anr khaqgeuf-awr jan-awq. Daef ngae nae yajan mae. Shir nar tiqjeq-iq maqjanr nya-a. Teubaqda nae Yeqsur aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu gharduq shirdan naeqlaf-euq mae. Aqdui naef-eu zaqkhav geuf-eu gar nae bidov lar-awr, aqyawf-anr bighoe bijan-eu gharduq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-awr kamq shirdan naeqle-euq mae. Yeqsur kamq shirdan naeqle-euq jeq-aq, nawr aqyawf-anr ghoe nar, daqoq siqbuir lanma-anr bibuq ir-eu gharduq kamq shirdan le-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr ghoe-awq. Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, aqdui tsawrhaqzaq tiqjeq-anr-iq noeqtmq khar maqya-a. Noeqtmq khar maqya-eu uqtaf, buq-ir lawr-ir-eu garma maqdanr-a. Nawr naeq-anr ghoe nae-aq, lanrju khmr taq-eu gar pafler-eu yanyiq-anr dur-eu taefmae. Tsawrhaqzaq tiqpav na deuq-aq, tiqjeq-anr-iq noeqtmq khar maqya-aer, naef-anr guv-awr lawpir saerpir saerpir-aer jawr-eu mae. Kalizaq deuq nar, Tov-aer maqngeur-ar. Noeqtmq-eu jeq jav mae. Iqnan aqjeq pyeuf, nishawq aqjeq pyeuf khawf, guv-eu jeq noeqshaq-eu jeq maqjav-a. Noeqtmq duq hawr-eu laqkhaq caer duq jav-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, heuzir buq-ir nar, laqkhaq caer nuisar of-eu Miqyaer-euq mirkhanq, mqtav mirkhanq-anr ngar yajawr ler ma laer, khoergar nar-eu gawr-eu jeq hawr-eu shir-eu jeq maqjav-eu mirkhanq-anr ngar yadaef yajawr ler ma laer noeqtmq-eu mirnae, noeqshaq-eu jeq maqjav-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr dawqdaq tiqdawq aer ma. Aqdzawq argan-anr gardzawq dzawq, nawq-anr lanqlar duq muiqlar duq tiqjeq-iq maqjav-a. Nuiganr anr-eu deuq-euq tsawrganr-aq, daefjeq daefkawv-anr tserpav nya mae. Aerkhawf, aqdzawq argan bym-aq, jaqmyawf maershuir mae. Aqdzawq argan-aq, iqbax-anr maqyanr-a. Aerkhawf, yawshuif yawdawr deuq-aq, iqbax-anr yanpaw-eu mae. Noeqshaq khawf yawqha khavbaev, noeqshar khawf yawqha shaqbymr mae. Sur ngaeqghae-awr yawqhawr maqpir-a. Cawdoer-euq nymrmuiq coq-ir khawf, tsawrmuiq-euq saeqghawv maqpyav-ir-a. Daef-eu garma-anr dur-eu garmuiq, shir-eu garma ngeur law mae jer. Khar uir ngae laqkhaq caer-eu maqngeur-a. Nuicaer maeqnan myavbir caw-eu mae. Cawdoer laqtaf yawcawv jeq keuvle-awr, tsawrmuiq maeqshi guiqlanq jav taef-a. Yawqha-anr taf-eu deuq-anr maqkhawr nanr-eu tsawrhaq iqbax mr gar dur mae. Irsaqyaq-anr ghawqshaq gaq-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae. Muiq-eu tsawrkaq aqcawq-anr kakhof-eu mae. Nuighof anr-eu tsawrkaq jaqmyawf maershuir mae. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, nymr tsov-euq gar dur mae. Yaq-euq zir-anr keuvni gmq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, daef-eu saflar lawrgawv pyeuf-eu mae. Shir-eu lawrjur-anr gar dzaw dzaw nya-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu dawqkawq-aq, aqcawq-anr janrmuiq khof dzaeqnaeq-awq laer aer-eu dawqkawq mae. Yawdoer janrlar gar yawmuiq janrkhof naeq-eu uqtaf, yawmuiq janrnaeq laf-eu tsawrhaq-anr yawmuiq jeq janrkhof muiqdzaeq naeq-awq. Nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awr, nawmaf-anr khaeqlar khavlar-eu tsawrhaq deuq gharduq guiqlanq shar-awq laer, Maqtaeq yawhuiq 4, yawnyir 44 lafkhoer panmaeq naeqlaf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, garma yawgor kanr-anr can-awq. Garma smq kanr jav mae. Tiq kanr-aq, yawawv kanr mae. Aqjox-aer nga laer aernar, heu kanr can-eu tsawrhaq aqcawq nae janrnaeq laf-eu taf-aer par janr doer dzaeq-eu mae. Nyiq kanr tiq kanr-aq, ghanrcae-euq kanr mae. Aqjox-aer nga, heu kanr can-eu tsawrhaq aqcawq kharjanr naeqlaf-eu lof-aer janrkhof caw naeq-eu mae. Smq kanr tiq kanr-aq, yawgor kanr mae. Aqjox-aer nga, heu kanr can-eu tsawrhaq aqcawq yawmuiq jeq janrnaeq laf-eu navmaqtser yawmuiq jeq janrmuiq khof dzaeq naeq-eu mae. Nawq-anr pyeuflar-eu jeq navmaqtser, nawq-euq lafkhoer pyeuflar-eu jeq huiqdzaeq-eu mae. Miqyaer-euq zaq-anr aqjeq keuvle khawf, khar keuvle-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae Miqyaer yawmuiq jeq bidov lar nya-eu mae. Lormav yawhuiq 8, yawnyir 28, Miqyaer-euq nuikhanr mr-eu gharduq kurdov taq-euq, aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq, yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq jeq dovlarni Miqyaer mrluf mae laer aer-eu mae. Khoermirnae, yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqgeu jeq keuvle-eu khawf, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq. Nawmaf Yeqsur Kali-euq lafkhoer teulof-aer daef gar Miqyaer geufmawf mae. Garma yawgor kanr-anr can-eu tsawrhaq yawqjawr navluf maqpov maqpar lar-aer zifdan ni taq-awr, yawqjawr navluf yawgor kanr taef-aer can-awq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, aqmyanluf Miqyaer maeqshi taef-aer daef-eu tsawrhaq yawmuiq yawshawr hawr-eu yawtsaq yawdawr dawr-aer daef-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 15, yawnyir 1, sanqpaq Daqbir-euq cardawq heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq uqduq tanqnymr lafkhoer aqsurghaq urler-eu ya ta. Yir-euq gawqjawq yawshawr khoertav aqsurghaq uqduq yatanq ta laer, sanqpaq Daqbir nae aertaq-euq mae. Heulof-aer ghae-eu tsawrhaq mae. Dawrcoeni canluf-eu tsawrhaq, yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu tsawrhaq, dawrcoeni dawq ngaeq-eu tsawrhaq, aqcawq-anr dawqdoer maqngaeq dav, aqcawq-anr maqmr laef-eu tsawrhaq, yawqha-euq dawqpae jawr-eu deuq-anr maqja bu maqja doerni daef-eu tsawrhaq, Miqyaer nae byaerdzae-euq deuq-anr hawr-eu, Miqyaer nae byaerdzae-euq jeq-anr yanpawr yanpawr-aer daef ghae luf-eu tsawrhaq, Miqyaer-anr yawzeu baw-awr guv-awr taqhuiq taqmanr naeq-eu tsawrhaq, yawqha sarjax dzaq-eu jeq-anr saqkhawf sarkhawf maqpov maqpar larni yif-eu tsawrhaq, arliq yurdzaq-eu maqbaw ni bifpar ngaqpar naeq-eu tsawrhaq, iqbax maqanr gar khaeq-eu laer lafnmq maqkhageuf-eu tsawrhaq, khoerlof-aer mr-eu tsawrhaq-aq, maqluv maqlav larni ya if taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garma yawgor-anr can-eu tsawrhaq, yawqha guiqlanq pov-awr, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu mae. Garma yawgor-anr can-eu tsawrhaq, yawqha-anr khaeqlar khavlar gar maqhaw-aer, dzawgeuf-eu aryamq, kuirlaq yaqkhav geuf-eu aryamq laer shawr-awr haw-eu mae. Sanqpaq Yeqsur heulof-aer aertaq-euq mae. Aqcawq nawmaf-anr yarkhaq ja-awr, nawq-euq paerkhanq yur mawf nar, paerkhanq paermanr paernymr khawf bifnaeq-awq. Aqcawq nawq-anr garma tiq lar keuvni khaer-awr bi ir laf nar, aqyawf naeq-aer nyiq lar keuvni ir ghae-awq laer, Maqtaeq yawhuiq 5, yawnyir 40, 41 lafkhoer, Yeqsur heulof-aer panmaeq naeqlaf-eu mae. Garma yawgor-anr can-eu tsawrhaq, aqcawq-anr maeq-eu navmaqtser yawqha-anr maeqdzaeq-eu mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar Kali-anr dzawgeuf-eu lof-aer, nawmaf khawf ngaq-anr dzawgeuf-awq laer, 1 Gawrliqtu yawhuiq 11, yawnyir 1 lafkhoer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garma yawgor-anr can-eu tsawrhaq, aqcawq-euq lafkhoer kharmuiq-eu jeq ghaq bif-awr nae bi yur dovlef-eu mae. Pirlermoq yawhuiq 1, yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, Awqneqsiqmur heughaq dzeurlar ngae, aqcawq-euq yaqkhav geuf-eu mrlaeq-awr caev-awr, Pawrluv jawrgar caevjawr ir-awr, arnan muiqlar-euq mae. Teumirnae, Pawrluv aer-eu, Aqyawf-aq, dzeurlar ngae, nawq-euq gharduq gardanr maqtsoeq-eu khawf, nymq-mr-aq, nawq-euq gharduq maqaer, ngaq-euq gharduq maqaer, aqdir gardanr tsoeq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuflar-euq mae. Nymq-mr ngar aqyawf-anr nawr jawrgar bi ghoflar ma. Ngar aqyawf-anr nawr jawrgar bi ghoflar ma. Ngar aqyawf-anr gaqdui dui-eu ma. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-euq gharduq ngar pafkuv-anr urluf ngae, nawq-euq danyar ngaq-anr bi cawba-eu gharduq, ngar aqyawf-anr ngaq naeq-aer bijawr mawf duidui nya. Aerkhawf, nawr aqkawq-aq maqbif laf-eu khoer-aq, ngar aqyawf-anr maqbi jawr mawf nya. Nawr yawmuiq jeq janrnaeq laf ngae, nawr janrnaeq laf mawf-eu lof-aer janrnaeq laf gar ngar mawf mir-a. Maqjanr naeqlaf-aer maqghae nya-aer janrnaeq laf gar ngar maqmawf nya. Awqneqsiqmur nawq naeq-aer maqjawr ni caev-euq mirnae, nymq-mr nawr aqyawf-anr parbi jawrkhof lar mawf-eu lawhawr maqsiq laer, Pawrluv Pirlermoq-anr narhaq-eu mae. Nymq-mr-aq, arhu lof-aer maqpar dur-a. Aqyawf muiqlar-euq mae laer aernaeq-awr, Pawrluv Awqneqsiqmur-anr Pirlermoq jawrgar bi ghofler ngae, Pirlermoq khawf Pawrluv shardanq-anr narhaq-awr, parkhav khof geuf naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Pirlermoq-aq, smrmuiq yawmuiq-eu tiq ghaq mae. Aqyawf-aq, Pawrluv-anr yawr gaq-eu cawq tiq ghaq mae. Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-anr khawf gaq-awr cawba naeqluf-eu smrmuiq aqda tiq ghaq mae. Pawrluv Awqneqsiqmur-euq garkawv Pirlermoq-anr aernaeq-eu, Nymq-mr aqyawf-aq, yaqkhav tiq ghaq loni taef khawf maqpar ngeur mae. Kali lafkhoer aqdui-euq aqyuif aqnyir tiqghaq lof-aer pyeuflar-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq gharduq gardanr coeqdui dui-eu tiqghaq mae. Ngaq-euq gharduq gardanr coeq-eu navmaqtser, nawq-euq gharduq khawf yaqkhav tiqghaq lof-aer maqaer, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer aqyuif aqnyir tiqghaq lof-aer gardanr coeqdzaeq taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garma yawgor-anr can-eu tsawrhaq, yawqha-euq lafkhoer kharmuiq-eu jeq laejae-awr yurdov lef-eu mae. Pawrluv aer-eu, aqgeu jeq keuvle-eu maqkaq, Kali nae ngaq-anr biflaf-eu baoq-anr ghoe-awr ciqdaq coer ma laer, Pawrluv Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq nawmaf-anr yawmuiq jeq janrnaeq laf-euq navmaqtser, nawr khawf aqcawq-anr yawmuiq jeq janrkhof muiqdzaeq naeq nar, nawr artiv yawgor-anr jawr nga laer aqcawq hawmawr hawsiq nya mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 21 lafkhoer aer-eu, nawmaf-anr yawhaiq jeq nae taqbi ghaqler. Yawmuiq jeq-anr ghoeghoe-aer yawhaiq jeq-anr bi ghaqler-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq jeq-eu garkawv-aq, aqcawq-anr janrmuiq khofnaeq dzaeq-eu garkawv mae. Garma smq kanr jav mae. Tiq kanr-aq, yawawv, nyiq kanr tiq kanr-aq, ghanrcae mae. Smq kanr tiq kanr-aq, yawgor mae. Yawawv kanr can-eu tsawrhaq aqcawq janrnaeq laf-eu taf-aer jandoer khofnaeq dzaeq-eu mae. Nawr heukanr can-eu tsawrhaq te lor. Ghanrcae kanr can-eu tsawrhaq deuq-aq, aqcawq kharjanr naeqlaf-eu lof-aer janrkhof naeq-eu mae. Nawr ghanrcae heukanr can-eu tsawrhaq te laq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smq kanr tiq kanr yawgor kanr can-eu tsawrhaq, aqcawq yawqha-anr yawmuiq jeq janrmuiq naeqlaf-eu navmaqtser janrmuiq dzaeq khofnaeq-eu mae. Nawr heukanr-anr can-eu tsawrhaq te laq. Muiqdui dui mae. Heukanr-anr can-eu tsawrhaq le laer ngeur-eu nar, heusiq jeq noeqtaq-awq. Tiqjeq-aq, nawq-anr pyeuflar-eu jeq navmaqtser, nawq-euq lafkhoer pyeuflar-eu jeq huiqdzaeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawqjawr navluf, yawqgar navluf, garma yawgor kanr-anr taef-aer can-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, yawqha guiqlanq pov-awr aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq khaeqlar khavlar gar maqhaw ni dzawgeuf-eu aryamq hawr-eu, kuirlaf yaqkhav geuf-eu aryamq nga laer haw-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr maeq-eu navmaqtser yawqha-anr maeq-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, aqcawq-euq lafkhoer kharmuiq-eu jeq ghaq bif-awr bi yurdov lef-eu mae. Siq jeq tiqjeq-aq, yawqha lafkhoer-euq kharmuiq-eu jeq laejae-awr yurdov lef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-eu heusiq jeq-aq, garma yawgor-anr can-eu tsawrhaq deuq mae. Yawqha-anr yawmuiq janrnaeq laf-eu navmaqtser janrkhof muiq-eu deuq mae. Ngaq-anr gaq-awr ngaq dawqpae jawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu, daefluf-awr baqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-awq, ngaq-euq kaqmae nae tsaq-awr nae jaceuq kawv maqjir le coer-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.